Cilup halo, assalamualaikum. Berjumpa lagi dengan Melyuna Channel, cowok baik bini cantik, utang pun tak ada. Apa kabar nih kawan-kawan semua? Melyuna Channel tetap selalu mendoakan semoga kawan semua dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, banyak rizkinya, lancar semua urusan, diberi kesehatan. Baiklah kawan semua, kali ini kita nak eksekusi makanan di depan ni coy. Ini menu makan kita pada kesempatan kali ini. Sebelum kita santap, kita perkenalkan dulu satu persatu coy. Di sini ada ayam gulai coy, mak sedapnya coy. Di sini ada sayur dia coy, di sini ada sambal dia coy, sambal ikan coy. Pokoknya dijamin maknyos. Tak payah kita menunggu lama, sebelum kita eksekusi mari kita baca doa dulu. Amin. Makan gitu lagi coy. Kita kasih pelicin dulu. Sedap coy, makan siang coy. Dah lama tak jumpa coy. Bismillah. Nasi dia masih panas coy. Asli sedap coy.
Hmm. Pokoknya mantap.